sakit sekali Mas. Kayak ada duri Mas. Iya, nah. Ya kayak dundung pintu ya. Iya. Ini memang di sini kayaknya angin loh di daerah. Anginnya keluar semua. Sekarang nggak terlalu sakit kok? Lumayan. Tadi kan yang susah sakit semua. Iya. Jadi memang anginnya di daerah sini pempek ya, di daerah